N bel salut a duc y benvegnui a chest nef apuntament de Pedies. Dessema al concors Lege in tandem, la biblioteca de Vic à portà dant desvalives apuntamënc per arvesinè ri bec al mond dla letura. Dessema cul concors Lege in tandem, metù dant dala biblioteca de Vic, l ie stat ënghe metù a zir na lingia de scontredes per descorì la navida neva la conties, se lassan zir tl mond dla fantasia. L'associazion teatrala Ariuna à donca portà dant doi apuntamënc de letura animeda, per ëngaissè ri bec, y ënghe i gregn, a se fé tò ite dala marevea di personajes y di lesc dla conties. Noi abbiamo avuto la fortuna di trovare subito lo stile giusto per fare questo tipo di spettacoli, che poi abbiamo sviluppato ovviamente in base alle nostre personalità. E il bello è che i bambini si divertono molto, ma anche gli adulti, e quindi poi gli appuntamenti che noi di solito abbiamo in estate sono molto frequentati perché c'è voglia di fermare il tempo e di divertirsi un po' con la fantasia. E quindi è un po' questa la nostra formula, l'essere in contatto col bambino in quel momento, il bambino bambino e il bambino adulto. In qualche modo ci siamo trovati a leggere tantissime storie e a vedere proprio l'arte che sta dietro questi libri, che non è solo narrativa ma è anche d'immagine, e poi trasmetterla ai bambini che in qualche modo possono poi riappropriarsene indipendentemente dalla nostra presenza o dalla presenza dell'adulto. Tras l son alegher de na fisarmonica, ncanté dal son douc dla paroles, i picoi à vedù se palesè dassënn desvaliva sortes de personajes, che se à metù dant al picol publich cun duta sia carateristiches. Finì piata de liber nul ie stata demò conteda, l mond reel dla contia, dezenza demò let, tras la ous y i muvimënc, l ie doventà na realtà ulache duc à podù ite. I bec à podù tor pert ala contia animeda y doventè te velch situazion i personajes dla storia. Pro èr la libertà de fé pert de na storia fej sentì duta la potenza dla contia, per se nascorzer che anter curiositeides y emozions la fantasia pel doventè realtà. La fantasia diventa realtà, sì, o comunque aiuta ad alleggerire la realtà o a dare quell'attenzione particolare alla realtà con le sfumature giuste, altrimenti diventa bianco e nero ed è triste. Bisogna sentirla la fantasia, bisogna concedersi il lusso di essere in contatto con l'invisibile, con l'immaginazione, a qualunque età, in qualunque momento. Anzi, io credo che più avanti andiamo con l'età, più abbiamo bisogno di questa cosa e più la sentiamo profondamente. L Istitut Cultural Ladin à ënghe presentà la Mediateca Ladina. Vedon. Te zenta del Museu Ladin a Senzan l ie stat portà dant da pec la neva Mediateca Ladina del Istitut Cultural Ladin. La mediateca l ie na piataforma sul web che la dess l mez a duc de consultè y de se mpré valer dla gran cantità de materiel metù ala leta. Se pel troè donca cinch sezions despartides te video, audiolibres, fotolibres, strumënc y ouses. Da chiò pel partì donca la consultazion o l download de band, ulache zenza credit se pel vardè y desciareè chel che serv. La Mediateca Ladina la à doi finalità fondamentale. Una, chela de creà n reservar ulache se pel meter via y meter al segur prodoc che l ie stat fat te duc chisc agn per la radio, per la television, la stampa, musega, in maniera che fosse soriges sgrapede y ognun sà che alò i pel cerì y troà chel che se serv. La seconda l ie chela che vegn adurà n format adatà per la scola, donca cun na vocazion didatica, cun esercizies, cun modalità soride da desciareà, da lurà fora, da stampà, da desseniar, da ncolorir dut chel che vën fat tele scole sul ladin y dintorn via al ladin, tant de carater educatif, desché canche i faz l ladin veicolar, ma ënghe più ludich, come desché cianzon o dessenies o atività ricreativa. Olache se pel ghe mosciar ai bec n bon model de lengaz. Chësta l'é na funzion che volon condivider y spartir co la scola, perché dut chel che podarà vegnir metù laite l pel vegnir ca dale indicazion y dai besegnes dela didatica. Pissà per i bec dela scolina, per chi mingol più gregn, l'é ënghe opere de carater leterar adatà per chi del lizeum o dela scola auta, ma l'é ënghe destinà a duta la jent, ënghe a chi da fora de ca, che magari ladin no i sa, ma i é curious de na contia, de na cianzon, de veder che che vel dir, y donca a pede podon ënghe ge lasciar la traduzion, in maniera che nossa cultura y nosc lengaz possa vegnir scutà y apresià ënghe fora de ca. La mediateca ladina l'é donca ben segur n strument didatich al'avanguardia, che l des l met a duc de se mprevaler dela documentazion ciarieda che la tol ite tant materiel storich y di ëgn passé che materiel y struments neves. Na resorsa de valuta ënghe per la didatica te la scola, ajache chest sarà n strument de gran valuta per l investiment de nossa cultura y lengaz. Chest prodot che l'é stat presentà chiò al Museu Ladin l'à de segur na gran valuta per la scola, dantaldut perché l das na promozion del lengaz ladin, nce l geva do mingol a dut chi progec che la scola à metù n nesser te chisc egn. Y soraldut perché che, dijon, l'é n strument tecnologich y donca de gran valuta per i bec, perché saon che ai bec ge pias muie chest poder lurar con chisc strumenc mingol inovatives. Ie crede però che fosse n strument che va ben nce, no sé, me vën tal ciaf la jent d'età, che podessa se scutar n liber, dijon, coscì, zenza aer la fadia del lejer y magari sentir proprio coche nce ge rejonà i veies, y donca crede che fosse n strument dassè utol per duta la comunanza. On vedù nce che l'é chesta sezion co le ous, che, dijon, nce chest l sarà mpurtant per i bec, proprio perché te chisc egn noi on perdù mingol l son dala sc, y donca fosse nce a scutar coche i rejonà na uta, i bec i pel ruar a rejonar n bon ladin. Chiò te Fassa l'é temp de ntenjer eves per se njenier a pechener. Son jic a Ciampedel da Marlene per descorir de più su la pesca. Chiò te Fassa, canche l'erba la scomenza a verder y vën su i primes fiores zai, se sa che l'é ora de jir a cuer su ciuites y njenier cigoles rosses y ajei. L'é ruà l moment de se der ju a ntenjer eves. Pesca la é vesina y no se veit l'ora de pechener. Cossì, no podane che jir a domaner de più su la pesca a chi che la pesca i l'à tel cher. Son jic a Ciampedel da Marlene Boso, a ne fer conter de chesta festa tegnuda su ence da tradizions y che vën te n moment olache la natura jervenea. Una femena anziana de Ciampedel un dì m'à dit: "Ricòrdete, Marlene, la ciuites vën semper fora a pesca, bonora o tert, la ciuites l'é per l dì de pesca." Il pechener, no sé po nienche jì, a ti dir la verità, chi che l'é veramente il pechener. Pel esser che l'é un vincitore e un che perd, perché ti veides magari chel che perd l'ef, el pel se l porter a cesa, no? Insoma, chel che l'à chël che l à rot l ef l pel se purté a cësa. Magari l é chël l, perché na olta i vegnia ju da messa, ie me ricorde i prumes ann che ere a Ciampedel, i vegnia ju da messa, i 15 dij dant de Pesca, i se fermea te chisc bares, che l era l'Agnello, siane nos, i se fermea duc a pechené, l era propi na tradizion, nvece adess ne te sëntes più nia. Nos, l prum ann che se ane maridé, ane un bar ju te piaza Ciampedel. Y l é vegnù zeche todesc y m'à purtà trëi eves de chisc pituré. Y l disc: ma chiò, l disc, sì, vëi, l disc, l é chisc biei gati, cisc troz, metete su chisc trëi eves, y ne sé chi che à metù su doi nastri o chi che à metù su. Y é scuminzià cuscita. Y dopo passea un polaco, dulà che l era, y nce ël venia chisc eves. Alora é cumprà doi o trëi a lu, dopo l é vegnù na femena da Firenze, na noscia cliente, y l'é stata in Romania, y m'à purtà un ef de la Romania, y insoma cuscita l'à inizià la mia colezion. Ogni ef l'à la sia storia, eco. Per me Pesca l'é propi la festa quasi più bela de Nadel, perché nce l'é chista nascita de la natura, l'é i fiores, l'é l'ef, l punjin che vën fora, perché ti vedes che l'ef a la fin nasc un punjin, la vita, y fosc per chël se dësc nce l'ef, secondo me. Te chësta festa coroneda dal fiorì de la natura, nasc nce l'amor per chel che ruarà da nef, perché che co la fiorison se averc l cher a neva energia y neva emozions. Cussì fenesc la puntata de anché. Saiede che se volede podede vardé duta nossa trasmissions su YouTube o su la piata Facebook de Programazion Ladina TML. Pedies ve speta la setemena che ven. Da nos duc de cher, na bona pesca!